Ta un produkto ku na prinsipio ami honestamente no tabata kere den dje, pasobra semper bo ta buska konsehonan di otro ku di otro hendenan ku tine kaba, anto promé ku bo hasi un invershon asina grandi. Ami bo bisa bo den korto, pasobra manera bo sa ami ta gusta landscaping, esei ta mi hobby ku ami tin i tur loke tin pa yuda e matanan por krese hopi mas rápido i saludable, ami ta bai p'e. I esaki ta un di e resultadonan. E e produkto aki, e e e e sistema aki a yuda nos asina hopi i mi ta kere ku ya na spika bo kaba unda e awa ta wòrdu prosesá ful den e parking lot aki. Niun hende no sa ke ta kibou mes skondí. Aki nan tur awa ta, awa tur awa di. Tur awa dje proyekto aki ta drenta den e sistema aki anto Baña, di wc, bou di tur lava kos, mano. tur kos. Anto e ta prosesá anto bou di e barbecue nos ta bai drenta aki rato bo ta bai wak unda e barbecue area ta kesinan. E bou tin un tanke grandísimo, grandura di un pisina asina. Si mi no ta hera e ta 50.000 galon total e ta, total, 43.000 galon total e ta. I entos e ora e awa limpi aki, pasobra e sistema aki ta ta hasi e awa na un 90, por ta Yana splik'é kaba, na un 98% limpi. Esei ke men ku en bes di mi muha mi matanan anochi, pasobra hopi biaha na Aruba nos ta muha nos mata anochi, Pasobra ta bisa, No, den sol e ta bai evaporá, pero e ta kria ongo. Dus bo matanan ta muri. Hopi hende ta bisa, Pero mi ta muha mi matanan, pero dikon e ta muri? Esei ta e resultado. Awor aki mi por muha nos matanan tres biaha pa dia durante ku tin solo. I no esei so, Speed. E kos di mas importante ta, p'e proyekto aki ami por bisa bo ku nos tin un sparing di 12.000 florin pa luna. Ku web no ta benefisiá for di nos. Ok, pasobra e mesun awa aki nos ta recycle bek anto mand'é den e matanan. Dus nos no ta riba e irrigation di nos no ta riba e red di web. Yana nan ta eksperto, no? Dus e kompania ta bisa bo presis kuantu kamber bo tin, pero e no ta bai pa kuantu kamber bo tin. Kinan nos tin ongeveer un 66 unit total, pero nos tin ofisina, nos tin un restaurant grandísimo kinan ku ta Opens Restaurant, manera bo sa. Ok, nos tin e barbecue area, tin common area su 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 bañonan. Pero den e caso aki e no ta bay pa cuanto unit bo tin, e ta bay pa cuanto baño bo tin. Anto nan ta haci un calculo y nan ta duna bo e dus designa avisa bo riba ki tipo di ekipo bo mester usa. Y esey nos ta usa akinan tambe. Si bo wak den siguiente proyecto cu nos ta haciendo, nos ta pone un ekipo hopi mas grandi nan, pasobra nos tin 77 unit total einan. Dus esei ta bira mas grandi ainda. Bo komprende? Dus e ta e ta bai pa e tamaño di kuantu baño bo tin total, kuantu konsumo di awa tin total. Pero un kos ku mi ke bisa bo ku ta hopi importante, anos ta produsí asina hopi awa akinan ku e ta mas ku sufisiente pa e matanan ku nos tin, ku awor e ke nos ta buska un sistema unda ku nos ta bai tin nos mesun trùk i nos por duna nos kunukeronan na Aruba awa ku ta 98%, 98%. Kla pa muha na mata nan. Vooral si bo ke lanta un kokal, si bo ke hasi loke bo ke hasi, pasobra e tuma awa limpi. Kòrda bo, na Europa e sistema aki, mi no sa si Yana a splika esei, pero e sistema aki ta wòrdu resiklá unda bo ta flush bo toilet bèk kuné. Anos no a hasié, nos no yega dje leu ainda, pero kisas den futuro e ta algu interesante pa hasi tambe pasobra bo ta spara hopi awa einan nan. Ta komo pa sprinkle nan ta usa e awa pa sistema a kandela. Si, tin un kompania na Aruba, anos a boga pa no hasi esei, pasobra. Ban spera ku no, pero si algo mester pasa, pasobra kòrda bon, e ta un mashin, no? Mi kere e e e por haya su defektonan, anto imagina bo ke manda awa sushi den e sprinkler system. Dus esei, p'esei nos no nos no a boga, nos no a skohe p'esei, pero den e kaso aki anos si ta mantené e awa kon di pa e sprinkler system, e fire sprinkler system si nos ta us'el pa e nos ta usa esun di web mes. Pero bo ta garantisa i bo ta konsehá kualke kompania, kualke hende ku tin kondominio, kas etsetera, E ta un bon prijs y e ta un bon sistema. Speed, si mi bisa bo loke e ta costa nos y loke nos ta spaar, e ta, e ta, e ta algo cu sorprendente. Bo no por yega na un miho deal. Y ami no tin ca den e negoshi aki, no, ami no ta den e negoshi di, di e sistema aki, pero sigur, sigur, y p'esey na tur otro proyectonan, y proyectonan, lamentablemente, na nos prome proyecto na Waikiri nos no a logra, pasobra nos no conoce e producto aki na aña 2017. Pero awor aki mi ta buskando un manera kon nos por hasiele na Waikiri, ok, ainda, i pa mi hasié na Wayaca Falls tambe. I na Wayaca Falls nos ta basta leu, mi ta kere ku nos por yega na djele. Ya, awor esaki lo baha preshon, abo ku tin eksperensia ta volg news na Aruba, koke lo baha preshon ariba Bubali Plas i RWZT? Ta eksaktamente loke mi tin dias ta bisando. Si tur proyekto na Aruba, inkluyendo e hotelnan, Hasi e sistema aki, nos ta bai baha e preshon inmensamente grandi ku nos no tin risiko pa sigui pasa lokual ta pasando einan.